Kurkus bai beri siklini kerang kothoma tini no jeng pairlai sinai obono ungka paithak tabuk bo part 1 part 2 te part 3 nugya ko ungki tongnai rok norok thangai naidi o video ni description ang joto link ruwei renai ke norok ani description o thanggang kaino joto link mannai te sikang part 1 part 2 te part 3 abono sikang nai naidi ke norok o story no buji nai au tini ke jeng part 4 no khanalai sinai te asuk jora no o story eba kerang kothoma bo pai sinai dokhe tai kok saliya story wono jeng thanglai sinai part 3 jora sawai mankha bri sikli eba o tuisai kurkus no borok snamnani bagai bini mutok naharna thangthani wo besuk jora tei birman ungkha puila singho tei msarok ni yakni bo yogi mankha abuni ulo bini mutok borok khorok ni rok bai haino hai khogoi sitalang jawkha tabuk abuni ulo chubachu sanna bagai ahani bubagrani aro sopaikha te part 3 wo bubagra tuisai no mangpili ni noyong mawo talang thangmani jora jeng khnakha abuni ulo kheno tuisai belai ke kirjakha bo bukha bising warchuka bubagra ni aro bo chubachu sanna phaimani teibusi bejua bo klaina nang tongshu nei afro bini wansukma ungkha bubagra bono buri naithok nugui bini bihik snamnani nayo abhai bo bini bukhao chongo phiaba tuisai ni wansukmani abhaiya kisa juta afro mangpili ni noyong mawo telanggai bubagra bini besla kusuni mangpili no si phunugui saw nang ani sajla kusu bai kaijakdi ani sajla okra biang kemawi thangkang sia nang ani sajla kusu bai kaijake ohani isiri nang ongoi manai ni habugra bono saka abono tuisai wansukmani bai habubagra kok sana naimani le kisa juta angka tuisai habubagra no okong no khnawi saka bubagra anona kardi ani hamchakma chala khoroksa tongo bobo khoroksa bubagrani beslano bo khoroksa sekal beri bai kurkus nambai rijakha bono borok snamnani bagai no ang tini oro birman manai ma tongphaimani hinai saka ikong no khnawi habubagra wabo wana jakha tai bono hai hinai saka ano o borok bai nang malai riwai damano bo habubagrani besla ongkhana nei tuisai bono saka sekang ani khokjakmani a mutok no nahari rwphaigradi hinkese nang bono borok khlai bo nugui mannai hinai hake habubagra bini okong no gosika bo bini joto birindia sengkrakti tui phangrok no dagiwi saka bini bugra angkhor gwnanggai tongnai joto no khungo thanggai rangchakni mutok no rutuknani bagai hake abahai no khlaijakha saltamni saloke asi ko khorok nui manjakha te amutok bo mankha amutok mankha unki no birindia rok sinelaikha abo mutok ungkha habubagrani besla okrani mutok si hinai borok habugrani thani dowui thanglaikha te habugra no amutok no yapharui laikha habugra bo amutok no nugui wanajakha abo mutok ungkha bini besla okrani mutok hake bo sawi mankha amutok bini besla okrani mutok hinai afroke bo tuisai no ringgai saka ma nung o mutok no boro mansela omo ba ani besla okrani kemawi thangka hinai anono samani bini mutok sible nungse ani muatayeng syo ano ani besla bai tewisa malai rejadi hinai saka bo okok sawi kapkha ikok rok no khnawi isri bo aro sokphai kaphaika hake tuisai saka takap di bugra jet ang norok ni besla bai malai renai tabuk ang nogosi mathang sinai puila sekang bono borok snamgrana aboni yagulo norok bobai malai mannai apurke bagra tuisai no mayung kasarwe tei logi wo kwbangma bini birindia rok rohore bono nogo rohorkha abo haike tuisai bini nogo sogaikha birindia rok nokhlaw basawi tongbaikha tuisai no buma sung sogo ma kormo nung kaham krungkhai no sopai khana bile nini bagai ang salbrom suriwi diai tongo hinai ani bagai wana nanang ya ama hinai tuisai buma no saka nung ani bagai suriwi tongsak ang mungsa enggelak bo birindia rok no phunugui saka iko nahar dia ma ang bini buma bupha habugra bai malaikha tai habugra ano bini birindia rok baikhe logiwo tui rohorkha okok sabaike tuisai okhurkus ni bokhorogo bini tubumani i motok no thubrui rekha hake logi logi no bo borok ungui thangka ti bo tuisai no kebagai kabai saka ani langmano nung ani bagai belai kotor samung khlaikha nai Raskumar no khlawo nongkhor khe bini mayung no tei bini birindia rok no bo nukha
Jotano bono khatang laibai kha bini mayung bono khatang jagui Rajkumar no bini bwswndui bai khe mihimui tongkha. Afro Rajkumar mayung sakao kasaka tei tuisai no saka phaiti no ang ani bihik snamui ani noyungmao tlangui thangsinai hinui tuisai kok kifilei sao angba boro Rajkumar ni bihik ungnani chuknai angba habugrani bwsajak buya nungba habugrani bwslaba nung haino habugrani bwsajak baise nung kaijak di. Rajkumar bono sapika nung ani bihik ungya hunkhe ang ti kebo bai phano kaijak lak hinui. Apro kia tuisai mayung sakao kasaka tei Rajkumar no bo motom suwui kwbagui thangka tuisai ni buma khe korai sakao kasaka abo haike no borok bugra khor noyungmao sogui laikha. Ha bugra bwsla no nuksoka hinkhe no hamjagui bo kwbak sogui motom susokka. Aboni ulo bwsla no tuisai bai hohom dodom khlaiui panda kotor khlaiui kaiui rwkha tei apro ni simi bwsla no ha bugra ni bo chongui rwkha. Abo haike no tuisai ni langmao tongthok mung sokpaikha tabuk tuisai belai kheno tongthok langmao tongo bo agi bigra ungui phaifano tabuk bo tong kwchang go tongui tongo o kerang kothuma abo kwchang kwchang langmani kothuma no phunogui ruo. Tini o kothuma khnaui norok khnatok khade interest ungjak khade abo norok comment khlaisa di tini ni kothuma angkha aswkno o kothuma part 1 part 2 part 3 tei part 4 je nugya khungui tongnai rok bo joto part no thugui norok naimannai ang description no rwui rwnai oko khaino masapiro haike norok bahingjakha comment khlaisana tapokdi share khlaina tapokdi tai ani channel katal phai tongnai rok norok subscribe khlaina tapokdi mohike ani channel ni bisingtwi story mannai norok jotono kaham kwrung tongdi hambai.